Xêrhatina kanalê Paytext dikem bo paytextê Newrozê û bi paytextê berhemê dixwe malê. Ez bi te behsî çi new'a hingvîn bikem? Hingvînê menteqa Zêbarê. Giştî hingvînê. Giştî hingvînê me giştî ev e ye. Ekî tu dibînî ev e ye. Ev he pêk têt teqrîben bêje li 70 kulîlka heta tu digeye 83 kulîlka. Hindek salê te hindek kulîlik nahên, hindek salê te hindek new'a giyayê nêr e, hindek salê mê ye. Yanî mêş Giyayê nêr û mê jî. A giya nêr û mê ye. Salê nêr e, ke nêr bît yê baş e, ke mê bît şirînî tê daniye. Ev he teqrîben bêje sê kulîlka, çar kulîlka pêk têt ev yê kîstan e. Belê, ew ca se'rê dua ferq in. Hingvîn bû çê baş e, Xwedê axlebe bû gelekê tay dîr bît li hemû nexweşiyê dilê, nexweşiya sukeriyê dîr bît ya sara belê. Erê walla. Baş e hingvînê baş û yê xirab çawa tê de ciya? Hingvînê baş û xirab meselen tu min nanasî. Nabî tu hingvînê li min bikerî. Te sîqe bi min niye. Te sîqe min nebît nabî tu hingvînê li min bikerî. Hingvîn sîqe ye. Mesela te divê tu kîloyek hingvînî tu dibêjî dê test dikem ez ê înim ku sed li sedê bizanim ka aya ev hingvîne sirûştî ye yan ne tiya tu penêriya Tirka, Îranê yan 17 18 wereqe dê têç. Eger em Ev he hawrê ev he ev he bû xwarnê. Mesela xwarnek te divê tu bihêlî bû çend Ev çi ye? Ev he şema ye ev he helyo li mêşê hatiye berhemîna. Yani hingvîn e yani. A ev ne ne ev li şema ev tu şey bixwî bû meydê we baş e. Belê. û ev lêreş mêş mêş li çi pêk têt? Mêş hindî meselen meselen me rû bizin. Me ya hey meselen bizin nêr û mê ye ne? Hindî mêş e mêşê nêra hey mê ya hey û amil ya hey. Mêş bi hêtîmî bû me hingvînî xirvet ket. Ji her keç a bi hêtîmî çito bi hêtîmî? Wextê nêr û mê telqîh dibin nêr dê mirî. Wextê nêr mir ew mê di kirmo danît ya ew dê amil dê amil derkevît. Wextê amil derkevt ew amile dê şol ket û dê vî hingvînê bû me berhemînît. Ji her keç em lê bideyn tu em bêne elhamdülillah û em bên bû vîstavalê. Baş e et akirê da minafisi te hene bo hingvînê. Minafis em mêjvanê menteqa Zêbarê xir number one in. Bêje bû çunkî silsila çiyayê pîris e. Belê. Baş hingvînê te çî bû kêrê kêrê? Xwedê axla Xwedê bû zax û gelek çî bû Dihokê bû Hevlêrê bû derve û gelek gelek welata çî. Ser serê min ser çav.